Pemirsa, kita beralih ke berita yang terakhir. Hujan deras disertai angin kencang melanda kota Bogor, Jawa Barat pada Kamis 6 Maret sore. Puluhan pohon tumbang dan menutup jalan utama. Hujan dan angin kencang menerjang kawasan Jambu 2, Kecamatan Bogor Utara. Meski berlangsung kurang dari 1 jam, dampak yang ditemukan cukup parah. Pohon tumbang di berbagai titik di kota Bogor menutup jalan utama dan mengganggu arus lalu lintas. Data beberapa pohon tumbang, tapi teman-teman BPD dibantu oleh Damkar dan Pertamanan dan tim lainnya mencoba untuk mengevakuasi pohon yang tumbang akibat angin kencang tadi. Proses penanganan sudah ada proses beberapa dibagi beberapa tim untuk penanganan pohon tumbang dan angin kencang tersebut. Usai sudah perjumpaan kita pada seputar Surabaya 7 Maret 2025. Saya Nevara Fitria dan rekan saya Dinara Sofia Aziza pamit undur diri. Salam Surabaya TV.